Desde na 140 pesos ya subi para na 150 pesos el cada kilo de manok na diferentes mga tiangge na syudad. Na entrevista del News Team con cuantos de mga ventero de manok akin un tiangge na giwan, falta ya según el supply de manok na syudad. A según con Jomar, 5 días pa lang el que pasa desde a principia menor el supply de manok. Si antes lleno de manok el supuesto na tiangge, ahora menoraw ya este. Jutay, jutay, jutay lang alam, naikatay man. Nuevo lang. Sí. Opo. Jutay lang aki, mahina. Chinibis, manada, chinibis tayo mahina. Pwera na mga manok desde el poultry farm, ta vende también sila mga native manok que tali el presyo na 200 el cada kilo. A según con Martin, un ventero de manok ita dueña también un puesto aquí na Changue na Giwan, hindi puede evita que tiene cuantos del mga consumidores e reclama na subido presyo de manok. Por causa según na subido presyo, el et admiti que afectado también di ila encontrada por causa na menoraw mga customers ta compra manok. Yung minura, kay puko karo yung malmano. Na, el mga pobre no pwede man cancel presyo. Normal ya según subi el precio de manok llegar el tiempo subi el demand di este na mercado o falta el di este supply. Además, mayoría según ta subi precio del manok llegar el tiempo de Ramadán o na tiempo de Pascua, donde tiene este alto demand. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.